Sejumlah wilayah Bodetabek diterjang angin kencang pada Senin 4 Agustus siang. Misal saja dari video viral, wilayah BSD Tangerang Selatan mengalami angin kencang disertai hujan. Akibat hujan deras beberapa jam itu, kawasan di Jalan Pahlawan Seribu Serpong pada sore hari ini mengalami genangan. Belum diketahui apakah ada kerusakan dan korban karena peristiwa angin kencang tersebut. Namun demikian, di Bekasi sejumlah pohon tumbang karena angin kencang. Sebuah kanopi di perumahan Gria Setu Permai Setu Bekasi juga roboh akibat angin kencang. Pohon-pohon juga dilaporkan tumbang akibat angin kencang. Sebelumnya, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG sudah memperingatkan ancaman bibit